eMthatha Central nalapho ke kulindeka kuba amagosa awayesifudula ephangela umasipala wase-Alfred amanye awesaphangela kulo masipala kulindeka kuba ke azinikezele kwi-Hawks namhlanje uzakhumbula ngonyaka 2012 kukhona ngorhwaphilizo laqhubekayo phana lapho kutyholwa kuba abatyholwa aba babebandakanya kwizenzo zorhwaphilizo dibanisa ezanto zibizwa ngoba mhlawumbe ze-meter readings nalapho ke imali ngesula ku-38 million yehla ngemilenze kodwa kukhona ke isithethi seHawks esinaso apha uCaptain uYolisa esawuthetha na mhlawumbe ungakusixela mhlawumbe intoni kanye yenzekayo apha. Into enzekayo apha Nkululeko namhlanje kubekwa ubutyala amagosa aphezulu kamasipala uAlfred njengoba nje busowutshila amanye awasekho apha kuAlfred umasipala amanye ke asekhona ngaphakathi abekwa izitya ubutyala bobuqhophololo nobutyala bokutyeshela ukusebenzisa imali kamasipala. Mhlawumbe ungababalisi bangabantu abenza ntoni kanye mhlawumbe bezikhonjeni ezinjani? Omnye ongasekhoyo ngu-CFO kamasipala, omnye ngu-acting municipal manager, omnye ngu-manager of supply chain, omnye ngu-assistant manager we-supply chain, omnye ibe ngusomashishini kunye nenkampani yakhe ukwenza ke esisithandathu sithi sikhona ngaphakathi apha. Bazinikezela ngokuzokwenzeka emveni koko? Emva koko bazawuthi ke bavele enkundleni phakamileyo apha eMthatha khona ukuze ke benze izicelo zebheli. Sibelele kakhulu, andibele ku-studio.